Witam Was pięknie, Rostomili. Posłuchajcie wiersza o wietrze. Wiersz jest napisany po naszemu, naszą cieszyńską rzeczą. Po caluśki dziedzinie już tydzień wiatr wieje. Wielkucny orzech u nas przy chałupie się tymu iny śmieje. Bo choć go ty wiatry już 100 roków chcą obalić, to nie poradzą, do góralije się lecą żalić. Tam mają brata, kiedy fest dmucho, po gruniach, po halach, od Istebnej przez Beskidy, Spisz, aż do Podhala. On ze sosnami, smrekami, tam w gorach furt się mocuje, w jej gałęziach szumne pieśniczki furt komponuje. Jak kiedy gajdosz ich usłyszy, bo w nocy spać nie poradzi, ty nuty se spamięto, potem między palce se ich iny wrazi, zagro na gajdach z wieczora, melodiem sosny pamiętają, wiatr też usłyszą, a przyszą, stare smreki się mu kłaniają. One już wiedzą, że to je kres ich żywota, że ich wiatr złomie, ani nie wiecie, jak płacze w lesie, na groniu strom po stromie. Jak się stary dąb, smrek albo orzech na ziem ze starości legną, to se młode strumki kole nich cicho na trowce przysiedną. Wiatr nad tymi stromami furt goni, pogrzeb im rychtuje, ale młode strumki piastuje, dzień a noc ich wachuje. Przyjdzie gazda, a złomane stromy na bątramy, na krokwie przerobi, będzie smrek starucny furt żył, a z wiatru se błozna zrobi. Hej, wiatr se myślał, że wszystkie stare stromy po lesie połomą, ale że baca w Istebnej stawio chałupę, już segan zapomniał. Nie wszymnął se też, że gazda z małych kończyc stodołę postawił, a dębowe wrota se do niej od placu, a od lasa chnet wprawił. Wpod wiatr zagwizdał na krokwiach kończycki stodoły. Dziwo się, a dąb z krokwie wyrządzo i gandzie wiesioły. Wiatr we wstrzesze, bacy z bątramem se pospołu wyrządzają. W nim jest smrek starucny, tuż se stare czasy wspominają. Wielkucny stary orzech, wiatrowi się dzisiaj już nie śmieje. Raczy se wspominają pospołu, hańdowni starodawne dzieje. Kiej strum z orzecha wyrosnął, wiatr go w nocy piastował, a starzyk orzech się śmiał, jak z nim wiatr nagrował. Jak słyszycie, że wiatr wieje, a po ścianach tańcuje, to wiedzcie, że on coś i wyrządza. Pieśniczkę komponuje, bydą ją potem gajdosze w istebnym nagroniu wygrywać, a w małych kończyc gaździnki, a gazdowie śpiewać.